Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สำหรับวันที่สองนะครับ เป็นทางวัดศรีเกิดนะครับ ครับ เจ้าภาพก็มีคุณพุทธิไกร พิชัยอ้น คุณนงเยาว์ มุนหล่อนะครับ เป็นวันที่สองนะครับ วัดอย่างนั้น แต่เขาปากันดังไฟข้างแสนเมืองนะครับ ตุ๊ปามเลยอะ หนาวก็หนาว ดับ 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 สีทองเทียนดับ เอามาเร็ว มา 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 มาเร็ว เขาหัวละตาล Yo sannisinno mūle malaṃ sasenaṃ mantiṃ vijayo Sambodhimakkhañciṃ vānantayāno lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Tassa hi varatiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodapate anākārane vigatūpakilese mutto buddhe kammaniyatite hāne ca pate sattānaṃ catuppaṭṭhānañāṇāya cittaṃ abhinimminto. Ime vata hontu satthā kāyā sucarite samaṇā samānāgatā vacīsu carite na samaṇā samānāgatā mano sucarite na samaṇā samānāgatā ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe aparepi pāpallamānā apāyaṃ duggatiṃ avinipātaṃ niriyaṃ upapannā ti. Ime vā pana vattabonto sattā kāyā sucarite na samaṇā samānāgatā vacī sucarite na samaṇā samānāgatā mano sucarite na samaṇā samānāgatā ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikā kammassattānā te kāyā sabbe aparepi pāpallamānā sugatiṃ sakaṃ lokaṃ upapannā ti. Itipi vaccaguṇā visuddhena atikkantā mānussakena sate phasitvā ca vamāne upajjavamāne hīne paṇīte suvaṇṇe thūpavaṇṇe sugate duggate yathākammūpake satte pacchāni. Dvādasa ye varatiyā majjhime yāme evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅkārane vigatopakilese mutto buddhe kammanī atīte anecappate āsavānaṃ khayānacittaṃ abhininnāni nāni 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 nāminto. Āvajjichārappaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūparapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassānapaccayā vedanā, vedanānapaccayā taṇhā, taṇhānapaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavānapaccayā jāti, jātirapaccayā jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā sammā vanti. Evameva dassakevalassa dukkhassa samudayo hoti avijjāya te asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaṃ paridevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evameva dassakevalassa dukkhassa nirodho hoti. Sabbe vata bhonto saṅkhārā aniccā, sabbe saṅkhārā dukkhā, sabbe saṅkhārā anattā. Sāvate lakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ upadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatratattaraṃ vuṭṭhānañāṇaṃ tatratattaraṃ kāmarāgabyāpādanukāraṃ sacchikāmimakañāṇaṃ tatratattaraṃ sacchikāmiphalañāṇaṃ tatratattaraṃ paccavekkhaṇamakañāṇaṃ tena makañāṇena ceva paccavekkhaṇamakañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni passayitvā avijjā tvā punarevatīti lakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ upadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatratattaraṃ anavasesapahānakārayaṃ tathācetakāraṃ anāgāmiphalañāṇaṃ tatratattaraṃ paccavekkhaṇamakañāṇaṃ tena makañāṇena ceva paccavekkhaṇamakañāṇena ca idaṃ dukkhaṃ ayaṃ dukkhasamudayo ayaṃ dukkhanirodho ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ti cattāri ariyasaccāni passayitvā avijjā tvā punarevatīti lakkhaṇasaṅkhārārammaṇaṃ vippasannañāṇaṃ upadetvā anulomakañāṇaṃ patvā tatratattaraṃ vuṭṭhānañāṇaṃ tatratattaraṃ vāsarūparāga arūparāga mānā uddhacca avijjā sarañño janānaṃ neravasesapahānakāraṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭṭhānaṃ arahantamakañāṇaṃ tatratattaraṃ arahantaphalañāṇaṃ tatratattaraṃ sabbaññutañāṇaṃ saṅkhātaṃ paccavekkhaṇamakañāṇaṃ patvā idaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātaṃ idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnaṃ idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikataṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī ariyasaccaṃ sacchikataṃ. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbaṃ. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti. Evaṃ tena paṭiparivattena dvādasākārena suvisuddhena yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ. neva bodhiphalaṃ. Anekā jāti saṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto. Dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraṃ kadiṭṭhosi. Punāgehaṃ nagaṃ āsi sabbadevā supabhāgā gahakoṭaṭaṃ. Visaṅkhātaṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhakāyamajjhakāti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅ jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. Buddhaguṇaṃ buddhamaguṇaṃ pi sabbe te tiṭṭhanto jinabhimbā nabhimbā nabhimbapāle. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅ jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. dhammaguṇaṃ dhammamaguṇaṃpi sabbe ete tiṭṭhanto jinapimba napimba napimba pāle tena saccavajjena hotu te jayamaṅ jayamaṅ jayamaṅgalaṃ. Saṅghaguṇaṃ saṅghamaguṇaṃpi sabbe ete tiṭṭhanto jinapimba napimba napimba pāle เอาตีกล้อง สาธุ นะ จบลงไป คณะศรัทธาสาธุชนในการสวดเบิก นะ วันที่ 2 นะ อยู่ด้วยกันก่อนนะ แถม 7 วันก่อนเนอะ นะ เจ้าภาพก็หมายมี คุณวุฒิไกร คุณนงเยาว์ นะ มูลหล่อ ได้รับ นะ ปวารณาตนเป็นเจ้าภาพวันที่ 2 นะ โดยคณะสงฆ์วัดศรีเกิดนะครับ นะ เจริญปอน ปอเอาไปถวายเลยเนอะ นะ เดี๋ยวเจ้าภาพฮับปอนเนอะ